Aro sathi khan, etu laga side te murcha khai sabo de, murcha kineka ase. Yate laga tu iman bishi bi nai. Hi, hello. Hi. Naam ki ase? Atu. Okay, moi laga naam Solo ase. Aro etu North East, apni para koi dibi, moi etu pronunciation biya ase. Koi dibi. Naga Organic Shop. Okay, thank you. So, yate bi saman khan ki ki style items bishi pai ase. Aro yate gahori mangso rakhi ase fridge te. Aro moi aji notun try kuribole ase. Sathi khan, moi aji notun ekta try kuribole ase, vlogging video banabole ase. Etu left te ki dia bi nai dikha laga, etu ki koise le? Lotus seed. Tu lotus seed tu kineka ase, tu moi loi jai kena, etu kineka ase khai kena apni khan ke koi dibo, sathi khan. So, etu rate hudi sabo, rate kiman ase didi? 100 rupees. 100 rupees. Moi didi koi dise. To, sundur chukri dikhise koile, kunuba para tu kiba bi, ki ki bi matibo hoile bi, moi tu shadi shuda hai. To, sister kobo Rajpik, or they are calling me a brother to Rajpik. So, thank you. I will buy this one and then 100 rupees. Hello friends, welcome to Solo World channel. Today aji moi notun kiba saman kini kena ahise, etu Naga overnight, etu saman ki ki sabji kina laga ki para. To moi aji apni khan ke dikhabole ase, etu para apni khan ke sabi. Etu laga naam tu hoile rose seed kineka koise. Etu ki ase moi khai kena dikhabo. Ketia bi dikhi sa nai aro ketia bi khai sa nai. To apni khan sai thakibi, sai thakibi. To moi next ki anishe. Wow. Rose seed. Ki laga rose seed? Jamara chili bole bi bishi tan ase. Buka kuri kena under te etu chutney khai. Kineka ase moi khai sabo. Aro yate nimok ase. Aro etu. Bhal ase de, sathi khan. Etu tu chutney banai kena khai hoi, hoile bi moi tu najane na. Khai sabo koi kena. To chutney tu bishi taste hobo. Tate bi jai kena saman kinibi de, bishi bhal ase. Etu Manipur para ania laga ase. Etu rose seed. Ki koise? Rose seed. So guys, moi etu taste kuri loise aro next part bi video ahibo tate laga. So till then, interesting laga video ke saath ahibole ase. Till then, see you guys and gona lim. Bye.